Dyma ni, canol mis Mawrth, a dwi am sôn am un o'r planhigion mwyaf poblogaidd sydd yna, sweet peas. Dyma'r adag i dechrau tyfu nhw, hadu nhw, a wedyn dwi am dangos y steps ddylech chi wneud efo sweet peas. Dyma ni, dwi wedi ystod 2 tre o sweet peas. Nathon ni dechrau hein tua mis yn ôl, ac roeddech chi'n weld maen nhw'n bron iawn yn barod i plannu allan. Da ni wedi dechrau efo nifer o wahanol pethau erbyn rwan. Dwi'n cofio'n had yn heu sweet peas. Mis Hydref, mis Tachwedd, ac yn paratoi a hada yn y gegin. Mae'r hada reit fawr, a maen nhw'n reit galad hefyd, felly oedd o yn chipio'r seed coat efo cyllad bob un ar y bwrdd gegin, ac oedd o yna am oriau. A wedyn, fel dwi wedi wneud, 8 neu 9 hadyn sbesio nhw allan, a dyna ni. Pwysio nhw i fewn. Dim bach o compost drostyn nhw. Dyfrio. Os ddim rhaid i chi roi gres, ond fydd o'n gynt, a fydd hynna wedi dechrau tyfu mewn pythefnos. Dyma rhai dwi wedi hadu tua pythefnos yn ôl. Nhw'n barod rwan i tynnu allan a gweithio fewn i'r twll. Mae eisiau fod weddol ofalus, enwedig efo'r greiddyn. Ac un arall. Yn golwg iach iawn ar hein. Dyna ni. Wedyn dyfrio. Cofio, oedd nhw'n braidd yn hir hein, ond dim ots, dim gwir, achos ar ôl nhw tyfu rhywfaint, byddai'n tynnu'r tops allan. Just pincho lawr at y deilan gyntaf. Pam da ni'n neud hynna? Wel, bydd o hein yn taflu o'r gwylod, fel mae hein di wneud. Ydych chi weld? Bob un di taflu o'r gwylod. A maen nhw'n deud mae hwn yn well stem, yn gryfach na yr un gyntaf. Ond dim ots am hynna, gewch chi gadael y 2 yna. Ond mae o'n ffordd i gael y planhigion i bwysio allan. A gewch chi lot well sioe yn y pen draw. Cofiwch, os am problem efo barig neu rhew ar hein, mi'n anawcymyd, dim problem. Just gwneud siŵr da chi'n tyfu nhw yn y tŷ gwydr neu yn y tŷ. Mae eisiau tyfu nhw tu allan cyn plannu. Wedyn ni'n galw yn Saesneg hardening off. Wedyn, na nhw dechrau tyfu ar unwaith, bys ni'n plannu nhw diwedd mis Mawrth. Nhw'n blodau 5 mis Mai, a gewch chi'r blodau reit trwad tan mis Medi, mis Hydref.